Avan mo koze, mo ti a kontan demann zot, anou gard enn minit silans a la memwar enn dimoun ki finn avek nou dan bann moman bien, bien difisil, enn bon dimoun ki ti ena kouraz, se nou kamarad Feu Kader Bayat. Nou gard enn minit silans a so memwar. Mersi. Kouma bann orater inn dir avan mwa, nou pe al dan eleksion minisipal, se sa bann fizet la. Kouma dir bidze Duval. Nou pe al dan eleksion minisipal apre set bann ane e de fwa, de ranvwa de eleksion minisipal. Nou pe al dan eleksion minisipal, me zot inn seye mem e zot pou seye mem trike sa eleksion minisipal. Zot inn viol lademokrasi parski zot per nou. Zot inn sanz lalwa ki depite pa gagn drwa et kandida dan eleksion minisipal, parski zot per nou bann depite. E pourtan, dan lepase, Sir Seewoosagur Ramgoolam, Gaëtan Duval, Razack Mohamed, tousala inn lemer, lord mer. Noumem dan MMM, konbien gran, gran lemer, lord mer nou ena, ikonpri Kader Bayat. Zot per. Zot viol lademokrasi, zot anpes depite poz kandida. E la, inn fini koumanse la, anplway dimoun, asfalte adrwat, agos, fann lamone. Fer seki zot pou fer, malgre tousala, zot pou gagn enn eleksion koreksion. Selman, seki tousala montre ou, seki nou demokrasi inparfet. Kan ou get rol MBCTV, kan ou get nou sistem elektoral ki Ramgoolam per pou reforme, kan ou get rol larzan dan eleksion, lerla ou realize ki nou demokrasi, li enn demokrasi inparfet. Se poukwa nou pe demann enn eleksion koreksion dan sa eleksion minisipal la. Nou pe demann enn eleksion koreksion a de nivo. Enn eleksion koreksion o nivo minisipal dabor, o nivo minisipalite, e answit enn eleksion koreksion o nivo lepei toutantie. O nivo bann minisipalite, zot kone, isi, ti enn bizou sa minisipalite la. Ti enn model. Zordi, isi e dan tou minisipalite, tou inn anba lao. Tou inn anba lao. Rajesh pe dir sa, sa plaza la enn sinbol sa. Dinkonpetans extraordiner. Depi 2005, tou bann minisipalite inn pouri. Enn kote linkonpetans, lot kote koripsion, skandal. Se poukwa, dan bann minisipalite, nou program se al dezinfekte e redres bann minisipalite. Enn bel travay ki nou ena. Netwaye, dezinfekte bann minisipalite e redres bann minisipalite. E mo demann bann marsan anbilan, de mem ki bann propriyeter magazin, gard konfians. Nou pou trouv solision pli divan, ki li isi mem Beau Bassin Rose Hill, ki li Port Louis, ki li dan lezot lavil. Eleksion koreksion o nivo minisipalite, me osi eleksion koreksion o nivo pei. O nivo pei, koripsion. La, depi parlman inn repran, sak kou mo poz PNQ, ou cover up. Zot pe sey toufe mem bann malpropte la. Refiz donn dokiman, cover up. Partou skandal. Ou pran skandal kart didantite, ou pran lafer Timol, ou pran trafik zarm, Ou pran bwa de roz depi Madagaskar, ou ale koumsa. Cover up lor cover up, sak fwa mo poz PNQ. E zordi Ramgoolam sey kre enn diversion. Li vinn fer enn alegasion lor zafer bwa de roz, li sey kre enn diversion. Me ler mo dir li, donn prev, donn transkrip, li dir li ena enn konversasion telefonik ant enn ansien minis e enn dimoun dan Madagaskar. Li sey kre enn diversion. Me mo, kan mo dir li, be, ou ena lanrezistreman sa konversasion la, done! Li sove, li sove, li boure, kouma dir kamarad. Me par kont, skandal lor skandal lor skandal. Cover up lor cover up. Mo fini ek mo seri PNQ, apre mo pou vinn zis lor la. Lalis bann cover ups, bann skandal ki zot pe sey etoufe a tou pri. Enn kote, frod, koripsion. Lot kote, law and order, pei anba lao. Krim, viol, vol, isi mem, dan Rose Hill. Lot kote, lekonomi, mon ser, san presedan. Zame inn ena sa kalite bidze ki inn ena la, enn bidze flop konpletman. Tou dimoun, a linanimite, inn kondann sa bidze la. Travayis mem! Travayis mem inn kondann bidze Duval. Travayis, nek, ki zot fer? Zot nek flat sitanenn. Flat sitanenn, anvoy Duval promne. E li merite. E ou la, si ou pa'nn lir, al lir enn ti kou Mauritius Times gramatin. Mauritius Times, se lagazet travayis sa. Sa beze Duval ramase la. Ou get so tit mem, ou'nn fini konpran. Enn bidze flop. Enn bidze ki pa pou relans lekonomi. Enn bidze flop, fad, pena lanbision, pena vizion. Li pa pou demar lekonomi, okontrer, sitiasion pou kontigne deteryore. E sirtou kot nou'nn arive, somaz bann zenn. Lamwatie bann somer, bann zenn. Ou realize seki sa ve dir sa? E si Sir Anerood ek mwa, nou pa ti'nn kre Cyber City. Imazinn enn kou, ferm lizie, kalkile. Si pa ti ena Cyber City, kan ou ale laba, ou trouv tou sa bann milie de milie de zenn la. Zordi lamwatie somer, se bann zenn. Si Sir Anerood e mwa nou pa ti'nn kre Cyber City, e samem Ramgoolam ti apel lelefan blan. Zordi, tou sa bann milie de zenn la ti pou lor lari. Me malgre Cyber City, depi 2005, somaz nek pe ogmante kote bann zenn. Enn bidze fiasko, flop, apre enn PRB fiasko, flop. Boure a dezord, refer PRB. Letan tou bann ti fonksioner, bann ners, bann ansegnan, bann lapolis, bann travayer maniel, tou inn araze. Boure an dezord pou nom kikenn pou refer PRB. Kot ou gete, li pa pou relans lekonomi. Me par kont, e ou la? Zot koz Singapour, Singapour, zot inn al rod dimoun de Singapour. Kouma dir dimoun la inn sort Singapour, li vinn isi pou ferm robine dilo, li. Pli letan pase, pli ou ramas beze, pli lapli tonbe, pli ena koupir. Isi dan Rose Hill, parfwa dimoun kapav krwar zis nou pe kapav beze, ouver lagazet gramatin, ou get sa beze dimoun pe sarye dan Les. Dan Flacq, dan Les, kot Bejou foutou. Dimoun ramas enn bez. Me kan sa problem dilo la pou fini? Ou pe pey li, sa problem dilo la, par linkonpetans gouvernman. Se enn trale minis inkonpetan. A koumans par so Duval. Zordi dimoun riy li, sekter prive riy li. So Duval, so Sik-Yuen, minis kloun. Minis, ou ti get so lizie kan ti ena sa bann brezilien la. So lizie sorti, mo dir topi. Li pare foutou. Enn minis inkonpetan, Seekoon. Lot la, Sitaram, minis teleferik. Li pe touy bann petit e mwayenn antrepriz. Bann minis inkonpetan, Bibidjan. Pran ou pansion, bez ou simin, ale, do fout ou. Pir minis lenerzi ki nou ena depi lindepandans. Enn kote ou ramas beze ar dilo, lot kote sa gabzi kote lelektrisite la. Sa gabzi pe tourn an ron, CT Power, pa CT Power, pa CT Power. Aste mem masinn ki kout de miliar. Bann inkonpetan! E pei la pou kontigne anfon. E kisannla peye? Ou, kan ou pa gagn dilo. Ti travayer, fonksioner, kan li pa gagn so PRB, pansion vieyes, ou gete konbien inn donn nou bann gran dimoun? 140 roupi. Fer onte! Ramgoolam kontan pas siro ek bann gran dimoun. Piouk, piouk, piouk. Piouk, piouk, fini. Konpansasion saler inakseptab, revoltan pou nou bann gran dimoun. E la, mo dir ou, mo pa gagn labitid koz alalezer, mwa. Si ou pa bez zot enn bon sok, kouma ou pou bez zot dan sa eleksion la? Kouma eleksion traverse, ou trouv diesel, lesans monte. Marke garde si ou pa bez zot enn bon sok dan sa eleksion la. Nou ava zwenn, nou fout zot enn bon sok parski sa kwa, kouma eleksion traverse, pri diesel, pri lesans pou ogmante. Alor, se poukwa nou demann enn eleksion koreksion a de nivo. Zordi nou demare, mersi pou zot prezans, Bar Tchatcha, Marie Meeting. De semenn edmi fini la. Nomination day merkredi, de semenn kanpagn. Me bizin donn zot enn eleksion koreksion. O nivo minisipalite, netwaye, dezinfekte, redrese. Redonn bann minisipalite zot let de nobles. Kouma li ti ete dan lepase, kan nou ti dan minisipalite. Eleksion koreksion dan minisipalite. Netwaye, redrese bann minisipalite. Eleksion koreksion o nivo pei. Aret fer dimoun mizer avek dilo, avek PRB. Aret fer vie dimoun, dimoun dan laz, trwaziem az, aret fer zot mizer. E aret fane an se ki konsern koripsion, law and order, lekonomi, eleksion koreksion o nivo di pei tou antie osi. Nou adverser, se labstansion. Dimoun kapav pran sa eleksion la, be sa enn eleksion minisipal, sa, kone nou pa tro pran. Non! Li enn eleksion inportan ki nou pe gagne apre set bann ane e de ranvwa. Nou adverser, se abstansion. Se poukwa mo kont lor zot tou ki la pou demaraz nou kanpagn. Tir tou dimoun, fer vote pou nou donn enn koreksion dabor o nivo minisipalite e dezieman o nivo pei tou antie. E la mo adres enn lapel a bann kamarad ki pa, bann madam, zenn fi, zom, zenn zan ki pa pou gagn tiket. Li mari difisil sa bourik deme la. Li vinn enn lalwa bankal so lalwa. Li fer bann ti ward avek trwa kandida. Me ou konn kouma li difisil. Nou pe finaliz nou lalis kandida. Nou pe prezant nou bann kandida dimans. Li difisil. E donk, ena enn bon nomb, sirtou dan MMM, ena enn bon nomb madam, zenn fi, zenes, zom, bon, bon veteran, bon, bon nouvo, ki merit et kandida, me ki pa pou kapav kandida parski ou bizin met trwa kandida par ward. Donk, mo fer enn lapel ek bann kamarad ki pa pou kapav kandida, pa nou lafot. Me donn zot koudme. Zot lavil, se zot lavil. Zot pei, se zot pei. Se poukwa mo adres enn lapel spesial. Li pa fasil. E nou bizin fer enn dozaz, enn madam omwin par ward. Veteran, zenes, li bien difisil. Se poukwa mo adres enn lapel a bann kamarad isi mem, dan lezot minisipalite, ena boukou ki merit et kandida, ki ti pou fer bann konseye minisipal, bann lemer formidab. Zot pa pou gagn zot sans sa fwa la, me nou bizin zot koudmin. Nou adverser, kouma mo dir, se labstansion. Nou ena enn devwar, bann kamarad, nou ena enn devwar donn enn koreksion a gouvernman. Enn eleksion koreksion dan bann minisipalite dabor e answit o nivo di pei tou antie. Mersi pou zot prezans isi azordi pou demaraz nou kanpagn. Mo kont lor zot tou. Nou donn zot randevou dan lezot miting, dan lezot kongre, dan lezot rasanbleman. Nou ena enn devwar a ranplir vizavi nou lavil, nou ena enn devwar a ranplir vizavi nou pei. Mersi pou se swar.